Çocuğun son zamanlarda durmadan öksürüyor. İlaç veriyorsun, içmiyor, şurup veriyorsun, istemiyor. Bu tarifi mutlaka kaydet ve dene. Bunu bayıla bayıla yiyecek. İhtiyacımız olan ilk şey deniz kadayıfı. İstersen aktarında da bunu öğüttürebilirsin. Üzerine bir kaşık keçi boynuzu tozu. Alırken sade olmasına dikkat edin. Çekirdeğiyle beraber çekilmiş olsun. 1 su bardağı süt. Keçi boynuzunun içinde bulunan prebiyotikler çocuğun bağışıklığını desteklerken içinde bulunan B vitaminleri de fiziksel gelişimlerinin artmasına oldukça yardımcı olacak. Öksürük kesicimiz hazır olmak üzere. Üzerine sadece andız pekmezi ekliyoruz. Bu da öksürüğünün kesilmesine oldukça yardımcı olacak. Tekrar karıştırıyoruz. Lezzetlendirmek istersen üzerine Antep fıstığı da ekleyebilirsin. Afiyet olsun.